Gue belum kelar ngomongnya. Gue cuma nanya doang. Ngapa dia pindah? Ulu beh, nggak betahen meren barat nanya. Ya elah deh. Kalau itu mah gue tahu. Kemarin juga dia bilang. Cuman gue kagak tahu. Kenapa dia kagak betahnya? Lu sih jadi juragan kontrakan galak bener. Jadi kagak betah tuh dia. Erat, enak aja. Gue baik begini dibilang galak. Lu aja ngomongnya begitu teriak-teriakan. Bagaimana? Pakai gol segala. Tis, lu gak nganter kuenya mak lagi? Udah tuh. Duitnya gak kurang lagi. Ya enggak tuh Pur. Malahan saya dapat ongkos lagi. Nih. Plek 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 plek. Alah. Barusan gue narik juga dapat banyak. Mana buktinya? Habis gue buat makan bebek penyet. Sama siapa? Cie, yang habis makan sama Mas Pur. Ih, biasa aja kali. Cuy, lain kali kalau makan ajak-ajak aku dong, cuy. Aku kan pengen ngerasain bebek penyet. Lo belum pernah makan bebek penyet? Belum, cuy. Ya kali bebek makan bebek. Ih, Joni, lu sakit ya? Pulang sana. Aku meriang nih, cuy. Gara-gara nggak diajak makan bebek penyet. Bodoh amat. Jadi, kamu sama si Mimin teh apa tuh Pur? Lu sama Mimin apa? Temen. Sama. Gue sama Mimin juga temen doang. Kalau kamu sama Mimin teman aja, kenapa Mimin aja tuh yang diajak makan? Halo, Pak De. Loh, Pak De itu nyasar ning ndi to yo yo? Kok iso iki lho? Permisi. Maaf yo Pak, saya ndak punya duit kecil. Wah, gantengnya kayak begini kok dikira melarat. Jaluk sumbangan. Dasar wong edan. Ngomong apa sih tuh? Sopo sing edan? Maaf Bu, saya mau nanya alamat, bukan minta sumbangan. Loh, ya mbok ngomong toh. Saya kan ndak tahu. Bapak ini mau nanya alamatnya sopo toh? Purnomo. Oh, yang tukang ojek. Iya. Kumisnya tipis? Iya. Yang hitam? Hitam bleketek. Lah ya itu, kalau itu saya tahu Pak orangnya. Tapi saya ndak tahu rumahnya, J. Jadi Bapak nanya aja ya sama yang lain. Dadas. Tadi pagi gue ke rumahnya si Ratna. Jadi pindahan dia? Ya elah, bentar ngapa? Gue belum kelar ngomongnya. Gue cuma nanya doang. Ngapa dia pindah? Ulu beh, nggak betahen meren barat nanya. Ya elah deh. Kalau itu mah gue tahu. Kemarin juga dia bilang. Cuman gue kagak tahu. Kenapa dia kagak betahnya? Lu sih jadi juragan kontrakan galak bener. Jadi kagak betah tuh dia. Erat, enak aja. Gue baik begini dibilang galak. Lu aja ngomongnya begitu teriak-teriakan. Bagaimana orang kagak ngira lu galak? Erot, gue udah bantuin betulin genteng. Pas anaknya dirawat di rumah sakit. Masa gue dibilang galak? Mungkin gara-garanya gentengnya bocor. Coba atuh periksa lagi ke rumahnya. Saya pindah bukan gara-gara kontrakan Babe nggak bagus. Saya cuma mau nyari kontrakan yang dekat sekolah Budi aja, Be. Oh, begitu katanya. Kalau begitu gimana bisa nolak? Iya. Alhamdulillah dapat gede. Ji, Be. Sama gue juga dapat nih. Orang lagi susah lo malah seneng-seneng pada. Cendol manis dingin. Mas, mas. Hehehe, mau cendol, Pak? Iya. Saya haus, capek. Emangnya Bapak dari mana sih? Dari Semarang. Jauh banget. Iya, mau ke rumah ponakan saya yang di sini. Mau nganter oleh-oleh, sekalian mau istirahat dulu. Tapi saya malah nyasar. Emang ponakan Bapak siapa? Pakde. Pur. Tambah hitam. Sama. John pulang sana, John. Kenapa, cuy? Bau. Aku udah mandi kok, cuy. Bukan, gue nggak kuat bau minyak anginnya. Bang, ojek, Bang. Oke, siap. Sakit ya? Enggak kok, cuy. Alergi doang. Yaudah, yuk. Mojak. Baru pulang. Besok Budi mau diantar jemput lagi. Nggak usah Bang Ojak. Makasih. Bang, aduh, Bang. Ngapain sih, Mot? Kalau jalan lihat-lihat dong. Aset gue, Bang. Sakit. Sakit ya, Bang? Enggak, cuy. Kok bawa minyak kayu putih? Kalau nggak suka turun aja. Berhenti, berhenti, berhenti. Berhenti. Iya. Udah sampai, cuy. Belum. Kok turun? Tadi kan dia suruh turun. Ah. Cuy, bayar. Rumahmu ndok kene toh? Nggih, Pak De. Pak De tadi udah sampai sini. Nanya sama ibu-ibu gendut, rumahmu di mana? Tapi dia nggak tahu. Ibu gendut sopo? Nggak tahu, Pak De nggak nanya. Lah harusnya besok-besok itu nanya. Ibu itu sopo? Ya Pak De, masuk. Iya. Pik, lain kali lu kagak boleh bawa makanan dari luar ya. Lah, siapa yang bilang ini makanan dari luar, Pak Haji? Kan dari dalam, dalam bungkusan. Iya. Kopi, Jak. Enggak, Pak Haji. Gorengan? Nah, udah kenyang. Iya, kenyang makan apaan lu? Makan hati, dicuekin Ratna. Iya. Dengan kakak kabur aku nggak mau ngomongin dia lagi. Kok lu cepet bener? Rumahnya dekat. Yeh, susah ngomong sama orang bersinan. Halo? Ya. Ya udah. Kenapa, cuy? Gue malas dekat-dekat orang penyakitan.